Nitak pha. Nitak pha. Nitak pha. Pa huai e, tun tak hun hoih tak Pathian in a hon pia. I lamet phak lou. Kei bang leh, hun bangtan hiam a kipan a innsung kai kan ziziak in a saptuamte kiang bang leh deih bang a pha theilou in ka om a. Hichiin a kei tanchin hi neu kha kon gen masa dia. Kou innsung tanchin hi. Nikum in a, ka innteknu damlou in a, a lu a, a khuak zul a bawk a hong om a. Huchiin a Shillong a operation ka va nei ua. Ka va neih chiang un a, amah leh tuni tan in a dam hoih taktak theilou in a om a. Huchiin a khosung nasan bang leh deih bang in a kivak thei kei a. Hilele saptuamte kuakua in leh hehpihna ziak in a, huchiin a tuni tan bang ka sem zom thei a. Huchiin a hiai bukpi leh haichin veh di chiin a evangelism te'n kha ka na gen sek ua. Hilele hun, a hun di bang, huai chiang in a mah, chi mah bang a innsung vai bang, bang hiam nengneng om ziak in a, sawm theilou in. Tua leh mansa dimdiam. Zing chiang a kuan di khita. Tu zan, zan tak, zan zan in a, khosik in a, a hong om a, khosik kha pha taktak theilou in a, nitak dak 9 kipan a, zinglam dak 3 tan phial hi. Tuilum suang peuh ahihkeileh, bang hiam hiam damdawi pia peuh in a chin ka lum a, ka lup pa chei mu dek pan kha ka thou zel a chiin a, ka om a, khovak di kuan na sawtlou ka ihmu a hilele. Pathian in a, Khrist saptuam i hih ziak in a, nuam tak a khosa din leh a hon deih tuan kei a. Gentheihna bang leh tuak di, hau innsung haksatna bang leh tuak di, huai gen lou a sihna bang leh tuak di. I sih chiang a vangam lamen teitei ziak in a, chiin a, kong kuan di in a hong thou khia a chiin a, an tamlou hong ne a chiin a, a lum nawn a, kuan di ka hi, ka chi a, aman leh kuan ken la hon chi ngam tuan kei a, Pathian nasem di na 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 hi, i tan dandan hi, Pathian in leh damna hon pe na inte, huai hun i bangmah buaina om kei inte, a tawp tan hi, kizang thei peuhmah inte, chiin a, hangsan tak in a, Pathian muanna toh, huchiin a kong kuan khia. Tuni tan in a khosik chih thu bang leh, inn lam a kipan a om kei a. Huaiziak in a, Pathian in a, hon ompih din a ka gingta a. Tuni in a, unaute, hiai haichin a te bang hi diak in a, na thupi thei mahmah ua, kou lam chi leng Lamka lam khawng hi, mi welcome dan bang leh ka siam khol kei sek ua. Nou lam a i hong zin chiah, a va pai kha sunte'n tu ka thei ua. Hilele, a pai kha sun, a pai kha loute kia gen chia kha taksang thei taktak lou un chin. Nou lam hon welcome dan leh, na khamit dan uh leh, Pathian na Pathian muh dan uh hi, dik ka sa lou mahmah, kipahhuai ka sa a, noute kiang lam hoh bang hi uthuai ka sa thei mahmah. Himahleh leh, chih mah bang in a innsung haksatna ziak in a, duhthusam tak bang in leh hong kipai thei kei a. A hon ngailou hilou in a, leh, noute toh kithuah khawm utlou hilou in a, huchiin a, hinkhua a kizang kha a. Hilele bangteng bangteng hileh, maban bang a leh, evangelism te'n kha, geldan khawng bang leh kinei zel a, bukpi bang leh, i thei leh, hak zel di hiai san toh. A lou theilou a, ei lou a dia kha, i center uh, Pathian thu taktak kikap khiakna dia hi. Chih khawng hi lungsim a nei kawm in a, tutung bang leh thei liai leh hi, ei sung leh hi, ei sung lou bang leh, pawtna di bang om leh leh, ka tup dan tak ua hi, thoh tan ni tan, target hi na huai kha bang hiam houlimna di om leh leh, a om dandan zil a, pai tou di, chia, kihong tak a hong pai ka hi ua, huaiziak in a, noute toh kimuh thei, kipahhuai ka sa a, tuni tak in a, a masapen in a, Tun tak a thupi dia kon tel ahihleh, kuhkalna. Khristiante kuhkal di hihdan hi. Ahi a kon, tun tak a thupi di hi. Kuhkalna kichi hi a haksa mahmah hi a, kuhkal kichi hi. Khovel thil lam bang a i et chiang bang leh, nungak leh tangval kal bang leh hi, lawmta kal bang leh hi, nu leh pa kal bang leh hi. Kuhkalna hi a poimoh mahmah. Huchi dungzuiin a tuni'n a nupa kal gen di kei a, Pathian a den chiang a eite hi Pathian kiang tangtawn lungkhamna leh om nawnlouhna mun, huaisan lametna hing neite hihmanin a, Khristiante hi kuhkalna hi a poimoh dan hi Bible ah tamlou hi sim khian leng uthuai ka sa a. A masapen in a, Hebru bung 12 tang 1 ah kon sim di. Hebru bung 12 tang 1 ah sim leh, Khristiante adin a kuhkalna, mun khenkhat khat bang a lou nei mite toh bang hon te a, huchiin a eite hi khovel a hing hi a, huaiziakin a innsung haksatna ziak bang, ahihkeileh khosak haksatna ziak bang a, ei a hi, i kim i kiang a te bang et chiang mi kha, music khong toh lum zung zung maimah, a nop a nop chi maimah hi a. Hilele, i Bible et chiang a, ei leh a ut lou hi mawk lou in a, huai lum zung zung te hi tu thukhun dak hun a eite adin a, huaite bang gen khak a omlou ziak a, Pathian gen ahih ziak a, huai kha zang lou a, na na om a tuni tanpha a, na na ding ngam, mi hangsante i hih ziak un a, kipahthu kon gen ahi. Pathian in a, bang ziak a mi hangsan leh deih hiam, ahihkeileh mi diktat leh deih hiam? Tuni a, en leuchin, Christmas hita hen aw, koi ta leh gual nopna tam mah tam. Hiaite leh lungsim a nei hetlou a, ding ngam a hiai zah om Lamka khopi a inn 300 bang pha di. Tuni a kon tuanpihte ka gen uleh, inn 300 hong ka pha di ua chia. Inn 300 lak a, hiai teng bang, huchibang thawm thupi tak leh, nuam tak leh, kithuahna nuam tak a om lai a leh, thawm a hetlou a, Bible a om zui ngam, huchibangte i om lai in a kipahhuai petmah tuni takin leh, huai kawmkawm in a, kuhkalna kichi hi, Hebrute bung 12 tang 1 ah kon sim di. Huaiziakin huchi tel a theihpihte meipi thupi um suak a i om theih in hon hih nawk peuhmah leh khelhna eimah belhte koih mang ni. Huan i ma ua kitaitehna ding om ah kuhkal takin tai ni. Jesu i ginna siampa leh hi kipa ama akipan a om ziak a zahlaknate ngaina ua cross a thuakpa Pathian mang tutphah tak lam a va tu amah lamen in. Na khalam ua, na bah ua, na lungkiak louhna ding un, mikhialte akipan a huchibang a selkalhna thuakpa tuh ngaihtuah di ua leh. Khelhna dou in sisan suak in na pang nai ta di kei ua. Tate tahilh bangin kon tahilh ahi. Ka ta Toupa sawina ngai neu ken la, na tahilh a na om in lungke tuan ken. Toupan a itte sawina ka ta kipahpih a vona ka hi, a chi ahi. Khristiante adin a kuhkalna hi a poimoh mahmah. Hinkhua leh hi, salam hinkhua bang a tuh deih, thil deihhuai tam mah tam om ahi, Khristiante adia hilou di. Dan kha khau a khau ahi a, dan hun lai in a, dan bangbang a pai lou ta suang a seh lou a chi a. Tua kha dan a khau a khau Toupa Jesu Khrist in tuh na ngei lang a hon bet uleh a lang leh doh in, chite lai ve. Huaiziak a huchibang a dan khau hi leh leh, tu leh tu in kha action a kila kei chih thu in chin. Huaiziak a, tuni a hi eite'n a bangchibang phet a Pathian zui a, Pathian thupiakte mang di hi hiam chih leh, hon hih nawk peuhmah leh khelhna eimah omte koih mang in, i ma ua kitaitehna ding om a kuhkal takin i tai di uh a chi a. Huai kitaitehna tuh bang hi hiam i chih leh, Toupa Jesu Khrist, Toupa Pathian in a Toupa Jesu Khrist mihingte hon it a, huai tangtawn tawldamna mun tun theihna dingin a tapa Jesu Khrist hon sawl a. Huai a hon sawl, huai tanchin kha tuni a eite'n a, na gingta a, na zui a, piangthakte i hi a. Mite pianthak dan toh bang i buk kak chiangin a, pianthakna dan bang leh a kibang kei a. Khenkhatte'n a ginna bang, i gin a gintak phot leh, hotdam hi, chi pawl bang leh a om ua, hileleh eite pianthakna dan tuh Bible ah chinga taka na gen a, hoihtakin a huai piangthakte tuh Bible toh kituak ahi a. Bible mah zui a, Bible mah, Pathian in kha hat khum a gelhhuai thu a vaihawm deih ziakin a, huai tungtawn a tapa Jesu Khrist hun nanung a eite kiang a hon sawl a. Huai a kuhkal taka piangthakte ginom a muanhuai a om tou a, amah zui dingte i hih manin a, tuni'n a hiaite hi, a hon hihnawkte leh khelhna i mah omte kolh mangin a, Pathian lam ngaiin a huchiin a i biaknate bang tawpsan louin a huchiin a paitou zel lehang chi ahi. Huai mah bangin a tuni'n a hiai san bang a leh, hiai zah bangin a biakna na nei thei chia dingin a non gen chiang bangin a Khrist saptuamte hi mi'n a a hon et chiang un a chitak, muanhuai, ginom leh hi di hi. Tu bangin leh dingin a non gen chiang a, khotang vai bang a leh hihna lian taktak nei na om ua. Dingin a, evangelist pa'n hon gen leh, khopi sung bang lut, nam vai bang a lutna di leh, ei lak bang a leh permission lak di dan a, mohpuakna nei bang leh na na om ua. Huaiziakin a, mite'n a, a hon et chiang un a, awpkhaite khenkhatte'n a hon chi ua. Hileleh a thu danin hon sim mawk ua, taktak thil in a, mi diktat leh mi muanhuai leh mi hangsante hih dungzuiin a mite'n a hon en lau hi ahi. Huaiziakin a mohpuakna tuamtuam bang, a hon na pe sek uh hi ahi. Huai mah bangin a, Job laibu bung 5 tang 7 khawng et leh, Job bang leh Pathian muang mahmah hi a. Setan in a, meima tubin a pum dimsak a, huchiin a, a kikhuatna dingin a belpei a bawl a, huchiin a, huai belpei a kikhuat in a, gimtak leh lungkham taka om lai in a, a zi'n bang gen hiam i chih leh, a zi tuh a it penpen di, a hehpih penpen di ahi hi. Hileleh, na Pathian gensia inla si in, a chi ahi. A leh tuni'n a, i zite hon panpihtu di penpen in a, i nat chiang bangin a, si suk mai in, hon chi leh bang i chi di ua, ei tunga i belh leh kei bang tuh ka zi'n hon chi leh khai, ka haksat ni a, ka lungkham ni hon hehnem di kon sak leh, huchibang hon hehnem lou di leh na nu na pa kiang pai in, chi leng kilawm sa ka hi. Aman hih bang a chi a, kamnem takin a, numei haite bangin na gen ahi maw? Pathian akipan thil hoih i mu dia, thil hoih bawl lou bang leh i mu dia hi, a chi a. Toupa'n a pia, Toupa'n a la, Toupa min phatin om hen, a chi lai ahi. Job in a haksatna tengteng a tuah lai in leh, a Pathian mah bel in a kuhkal takin ana om a. A zi it mahmah in a, si dia sawl lai in leh kamnem takin a, Pathian akipan thil hoih bang leh i mu dia, thil hoih lou bang leh i mu dia hi, a chi ahi. Huaiziakin a, hiai hi Job bang hi tuni'n a huai bang zen in om zou kei leng leh, Pathian muanna hi thupi hi ka sa ahi. Huan a, Hebrute bung 10 tang 23 ah i et leh, Hebrute bung 10 tang 23 ah, i lamet thugin ling lou in i pom kip di uh, thuchiampa lah muanhuai ngal a. Huan itna leh thil hoih a kitawk thou din i kingaihtuah tek di uh. Khenkhat hihdan banga kikhopnate tawpsan louin kisuantuah zaw ni. Nite tuh hong nai hulhul huan khen kisuantuah semsem un. Tang 26 ah, thutak theihna kim i tan nunga thilhih khelh teitei ngalin zaw, khelhna dia kithoihna om ta khet louh ziakin, Vaihawmna lauhuai, mulkimhuai tak, bang hiam leh doumi kangmang ding, thangpaihna mei maban ah nei in i om zaw ding hi, a chi a. I lamet thugin, linglou ni pom kip di thuchiampa lah muanhuai ngal a. Bangchibang phet a muanhuai hiam i chih chiang a, a muanhuai dan tuh, a tapa Jesu Khrist hon sawl in a, a tapa in a, keimah tuh lampi leh thutak leh hinna ka hi. Kei a pailou kuamah Pa kiang a tung kei di, a chi a. Ahihleh huai a tapa hon sawl, huai gingta a muanhuaite hi Pathian kiang tung di. Huai zuiloute hi gawtmun a pai di, na na hi uh hi ahi. Huaiziakin a, hiaite ahi, huaite zui, i zuih theihna dingin a, Khristian ka hi chi'n a, ken zaw Pathian thu awi ka hi chi'n i biaknate bang ngaihsak kei kha zenzen leng tuh bang i chi dia. Khenkhatte hihdan bang a kikhopnate tawpsan lou in i Bible in chi ahi. Huaiziakin i tawpsan khak zenzen leh tuh, kei chih hilou in a, Pathian in a, Pathian thu in a, huai tawpsan Khristiante hi, Khristian hilou hi uh ahi, chih bang leh tuni'n a i phawk thak leng uthuai sa hi. Huan a, sawt hon gen lou di ka hi a, Job nitak vai bang hih chiang a, Job laibu Job laibu bung 2 tang 7. Tang 7 et in a kon gen ei zaw hiai pen kha, Jakob bung 5 tang 7, din a kon gen pen kha, Job bung 2 tang 7, tang 8, tang 9, tang 10 ahi. Huan a Jakob bung 5 tang 7na. Hiai ahi, lou nei mite toh a hon te a. Lou nei mite'n a vuahtui ke masa leh a muh mateng leigah hoihtak tuh a ngak zel uh ahi, a chi hi. A leh lou nei mite i hi a, i paidan kha i thei mahmah. Lou i January tun a hiai lam khong a toh kong paina bang lou vat khin, lou vat pawl bang leh om ta ua. January kha khong nidang in a singtang a ki om hi a. January kha khong lou a kivat a, huchiin a February kha tan khong a kizou a, March 15 khong a kihal a. Hichia sing ding lai, January, February kha sat tan i lou deih hua, i deih chei hual kha. Huai va vat in, ahihleh huai bang i lametna hi a. September 15, 20 khong a buh hong piang dia, huai at dia, gah ne dia lametna neite i hi a. Lou nei mite toh hon te a. Jakob bung 5 tang 7na hi. Huaiziakin a, Jakob bung 5 tang 7 ah, huchiin unaute aw, Toupa hong pai mateng kuhkal takin om un. Ngai un, lou nei min vuahtui ke masa leh nunung a muh mateng leigah hoihtak tuh a ngak zel ahi. Nou leng kuhkal takin om un, na lungtang uh hihkip un. Toupa hong paina lah nai ta ngal a, a chi a. A leh tuni'n a, i Toupa Jesu Khrist hi a hong pai di chih tu ma zek ban leh lawi khat kha huai pai di ngak ban ana om ua. Ahihziakin a i Bible in tuh, hun nunung a hibang hong tung di, kidou thuthangte na za di ua, kialte hong tung dia, mi chitna hong dai di a chi a. Tuni'n a huai tengteng a tung khin ahihleh leh, Pathian hun se hi a tun louh ziak maimai ahi. Huaiziakin a, eite'n a, amah hong paina di nai ta ahihmanin a, i hinkhuate bang bawl in a, sih khamuanna hoihtak i neih poimoh hi ahi, chih kha gen nawn dia. Huan a Isai bung 41, Isai bung 41 tang 10 ah i sim leh bang gen ahia? Isai bung 41 tang 10 ah, lau kei un, kei lah na kiang uah ka om ngal a. Mangbang kei un, kei lah na Pathian uh ka hi ngal a. Ka hon hatsak ding a ahi, ka hon panpih ding ahi. Ka diktatna khut taklam in ka hon len gige di, a chi ahi. Pathian in a, a veilam leh hilou. Hon muang un la, kei ah na ginna uh koih un. Ka khut taklam a hon len gige di ka hi, chi ahi. Huaiziakin a, hiai tuni'n a i Bible gen hi muantak leh belhtak hi ahi. Chih bang leh tun takin a phawk thak leng uthuai sa hi. Pathian in a, Pathian hi a thangpaihna i sukkhak chiang a heh in ahi ua. Baal siampu 400 leh Elijah kidemna bang et chiang a, ahihleh Baal siampu 450 te'n a, a bawngte uh a la ua, maitam a Pathian min a sam ua. Huchiin a Baal hon dawng in a chi ua. Dawngtu di om kei a, Elijah hong kipan a suang 12 a la a, huai ah maitam hon bawl a. Pathian a hon bia a, hon biak chiang a, hiai hon dawng Pathian penpen tuh Pathian ahi chi di uh chi'n a, a hong kiou masa uhi. Baal siampu 450 te'n a hih ua, maitam hon doh ua, Baal hon dawng in a chi ua, zingtung a kipan a nitaklam Pathian biak hun tanpha in leh, a kikou a dawngtu di om kei a. A tawpin, teipi khawng, temta khawng in, sipawt in a kidawt uh leh leh dawngtu di om tuan kei a. Elijah in, na Pathian uh, ihmu khat hi'nteh, phone khiak di khat toh vai di, nak deuhdeuh in sam un, a chi ahi. A Pathian a kha nak chian lua hi Elijah kha. Huchiin a, ahihleh man a, huai a dawn louh phet un amah hong kipan a, huai Pathian penpen tuh i Pathian uh hi hen a chi ua. Huchiin Elijah in a, suang 12 a hon la, maitam hon bawl a huai ah. A tungah, sa sem sa in hon koih a. Hiai mipite'n nang tuh Pathian tak na hi chih a theih theihna ding un a, hiai ka maitam hon halsak in a chi leh, a maitam kim a tui dom tengteng bang leh, a vekin a hip kang khin a, huchiin a, Elijah in a mipite kiangah, huai Baal siampu 450 te sam un la, amau tuh na Pathian tuh Pathian dik ahi chih amau leh pompih ahi uh. Huai pompih ngal uleh huchiin vengsak uh hen la, a zui din koih leh kilawm. Huai din a koih lai zang kei ua. A sam ua, kison lui a pi suk ua huai a, a vekin a that khin uh. Chi ahi ve. Pathian tak biak khak louh. Ahihkeileh Pathian a muanna koih louh kha a lauhuai dan hi. Pathian hi a hiamgamna vang lakah khang thumna leh khang lina tan a phuba la theitu kei ka hi, a chi ahi. Huaiziakin a, huan Isai bung 40 tang 10 ah, bang a gen ahia chih leh, lau kei un, kei lah na kiang uah ka om ngal a, a chi ahi. Lau kei un, Pathian in a, lau kei un, kei na kiang ah ka om, Laisiangthou in chi ahi. Huan a, mangbang kei un, a chi ahi. Lau kei un la, mangbang kei un. I lau ban a leh, mangbang lou diam chi lai ahi. Huan a, kei lah na Pathian uh ka hi ngal a, a chi ahi. Pathian in a lau kei un la mangbang kei un. Kei tuh na Pathian uh hi ka hi, a chi ahi. Ka hon hatsak ding ahi. Ka hon panpih dia. Ka diktatna khut taklam in ka hon len gige di. Muanhuai thou lou maw unaute. Muanhuai lua tel ahi. Pathian hi muanhuai lua ahi. A khut taklam, a veilam a hon len di leh lou in a, ka khut taklam in ka hon len gige di. Chi ahi. Huaiziakin a, a muanhuai dante tuni'n a, i theih dandan a, sut tou leh, na na sut sasa uleh, na na hih sasa mah bang ua, ana sut tou zel leh tuni a, Pathian na muannate uh thupi sa mahmah kawmin a, hiaite hi, i hihna ban ah, a ching kei, a bang kei chihna hi zolou in a, hiaite in a, na behlap tou lai lehang, i chi ahi. Tampi a gen ding a hoihna tampi in leh kon gen kei dia, ken kon gen dia. Lungdam e, Toupa'n a zah dan pin thuk sak hen aw. Nupite'n zin pah khawm uh e. Na dam zel maw?